Bonjour hei bei Miersch TV. Matten a Miersch, net wäit vun der Gemeng an der Méchelsplaz ewech, steet den Café Schaack Graas. Op den éischte Bléck näischt Spezielles, en normalen Café matten am Duerf. An awer, dëse Bistro, a besonnesch d'Wiertsfra, hunn Kultstatus. D'Vicky Graas stung bis zum Alter vun 97 Joer hannert dem Comptoir. Dat war virun 3 Joer an deemno huet d'Madame Schaack lo hiren honnertste Gebuertsdag gefeiert. Den 19 Juli war et esouwäit an puer Deeg virdrun huet d'Vicky Schaack Miersch TV en Interview ginn. Mir hunn eng immens sympathesch an och am héijen Alter nach liewensfrou, zefridden, witzeg an nach rüsteg Fra begéint. Och wann d'Stëmm net méi esou fest ass, sou ass d'Vicky Schaack fir eng Honnertjäreg awer nach ganz gutt, souwuel kierperlech wéi och geeschteg. Iwwert eng Stonn huet si aus hirem Liewen erzielt, mat villen Erënnerungen an elo 100 Joer. Wéi ee sech fillt? Majo, ech hu mech virdrun bei der viller Aarbecht och net schlecht fonnt. War ëmmer frou mat der Aarbecht an hei, dat war mäi Liewen. De Café, hiert Liewen. An da versteet een och, datt d'Vicky Schaack net no 40 oder 50 oder 60 Joer Schaffen d'Pensioun wollt huelen, mee ëmmer weider geschafft huet. Mär huet et näischt geschuet, nee, ech hu mussten ënnert de Leit sinn. Dat feelt mer just elo. Jo, ech war ëmmer frou am Café. Ech hat och eng ganz schéin Clientèle, eng gemëschte Clientèle. War mir egal, ween et war, dat muss net alles. Weider erofgoen. Wann ee bis zum Alter vu 97 Joer hannert dem Comptoir steet, da kéint ee sécher Bicher voller Geschichte schreiwen. Un eppes aus dem Joer 1955 erënnert d'Vicky Schaack sech awer nach ganz gutt, hiren eenzege Wiertsprotokoll. Jo, dat ass dat Schéinst vu mengem ganzen Déngen hei an dem Café. Normalerweis huet d'Vicky pünktlech zougemeet, mee hei war 4 Deeg no der Gebuert vum Prënz Henri, dem haitegen Groussherzog. Et war Kanddaf um Schlass an am ganze Land gouf gefeiert. Am Café Schaack souzen nach puer Leit, prett fir ze goen, oder bal. An do hat den hei den Här Schneider, de Chef an der Krankekeess, dee konnt ganz gutt sangen, do huet dee gesot, Madame Schaack, ech elo sangen Iech elo nach, wéi war dat elo scho méi, Dixiata op Lëtzebuergesch. An da Gi mer dat, sot jo Här Schneider, 't ass gutt. An du geet d'Dier op an et war guer net méi gutt, d'Police koum Feierowend maachen. Ech war erféiert, ech konnt net méi schwätzen. Elo, sot déi aner hu gesot, Ma Chef, 't ass dach haut fräi Nuet. Prënz Harry, deen ass jo gedeeft ginn. A jo, sot en, an der Stad awer net hei. Ech hu mech net gemuckt, ech hu geduecht, Wat gëtt dat do, dee Mann, deen iergert sech den Doud. An elo, si, si hate bezuelt, dat war fäerdeg fir d'Zukunft. De Mueres sot ech zu mengem Mann, Arnold, ech mengen, du luchs gëschter am Bett. An du hues e Wiertsprotokoll kritt. D'Madame Schaack huet schonn vill iwwert dee Protokoll gelaacht, och wann et een deiere Spaass war. 1.080 Frang plus Fräen, dat waren 1955 richteg vill Suen. Net eleng Miersch TV war komm, fir fir den Honnertsten ze gratuléieren, mee natierlech och Famill a Frënn. Um Gebuertsdag selwer och de Mierscher Serge Tonnar, deen op senger Bopebistrostour 2017 natierlech och am Café Schaack war an lo mat de Kollegen zréck komm ass fir ze gratuléieren. Mir hunn drop gehale fir e Ständchen op den Dag vun haut sangen ze kommen. Mat engem grousse Merci un och all déi schéin Zäiten déi mer schonn hei verbruecht hunn a mir hoffen dass der nach laang bei eis bleift. An deem Sënn. Neon vrun der Dier, kee Schëld an enger Rumm, kee Parking fir d'Gefier, de Bistro hat keen Numm. Bei engem Humpen an enger Drëpp Sëtzen d'Popen um Staminet beim Pëpp Bei engem Humpen an enger Drëpp Sprangen d'Popen dem Doud vun der Schëpp. Gratuléiert hunn awer selbstverständlech och d'Vertrieder vun Gemeng a Regierung. A gleeft mer, mir si stolz op eis Biergerin, déi 100 Joer hei huet, an d'Madame Schaack soll nach vill Joer dobäi hunn. Mir hu jo gesot, no 120 Joer, da maache mer dat hei zesummen. Ech iessen och vill Ham, ech soen lech dat. Mir bis Pope sinn, alleng an al a krank, wou gi mir dann hin? Fir eisen Humpen a fir eis Drëpp. Wou sëtze mir dann, wann et kee Wiki méi gëtt? Fir eisen Humpen a fir eis Drëpp, wou sprange mir dann den Doud vun der Schëpp? Si huet deen eenzege Wielsprotokoll kritt den Dag, wou de Prënz Henri gedeeft ass. Mee kuckt emol, d'Ironie vun der Geschicht ass elo déi, elo soen ech iech dat, kuckt emol hei, dat hei kënnt vum Grand-Duc Henri a vun senger Madame. Gesitt der, do hunn ech iech emol e Päckelche matbruecht vun hinnen. Ech stellen dee mol hei op den Dësch. Dat ass ganz schwéier, dat ass e bëssen, ech mengen, et sinn Amuse-Knippercher dran an e bëssen eppes ze drénken. Dann hunn ech awer och nach vum Grand-Duc, gesitt Der, hei de Wielsprotokoll war dann net fir näischt, gesitt Der, kritt Der och nach Blummen, och vum Haff. Voilà. An dann hunn ech Iech awer och nach vun der Regierung den Ordre de mérite matbruecht. Dierft ech Iech deen uspéngelen? Däerfe mer, däerf ech en drun maachen? Jo. Eng Fro awer dann nach un d'Vicky Schaack, Gëtt et ee Geheimrezept fir sou al ze ginn? Ech hunn ni gefëmmt, keng Zigarett iwwer den Desch, Desch. An och ka keen soen, dass et elo mech ënnert dem Gott, dat gouf et net. Prost dann awer op deen Honnertsten! Mir wënschen nach ganz vill Joren dobäi, an dat natierlech doheem an hirer Wiertschaft, wëll Wiert bleift d'Vicky hiert Liewe laang. Am nächste Reportage huele mer iech mat op d'Schlassfest op Schëndels. An keen kinnt eis wahrscheinlech besser erklären wat do lass war, wéi de Mierscher Buergermeeschter, de Michel Malherbe, souzesoen de Noper vum Schlass an de President vun der Entente vun de Schëndelser Veräiner. Mir hunn ëmmer traditionell Aussteller hei. Mir hunn moies, moies, dat heescht mëttes hu mer Virféierungsbuch, owes och. Mir hunn e ganzen animéierte Programm fir d'Kanner. Mir hunn och hei eng Kutsch fir mat de Kanner spadséieren ze goen. Ech mengen, et ass wéi ëmmer, d'Mierscher Leit, déi ronderëm an den Nopeschgemengen, déi waren, fideliséieren eis ëmmer duerch hir Präsenz, datt se eis bei eis sech et gutt goe loossen. An ech hoffen, datt mer dat hei nach kënne weiderfueren a puer Joer. Ech wëll och profitéieren, datt et net evident ass, dat mer dat hei Transfert vun den Veräiner, den Engagement vu Volontairen, dat ass ëmmer ganz vill Aarbecht. An ech soen deenen och alleguer Merci, déi eis do awer während 14 Deeg dat hei hëllefen opriichten, déi eis och, och d'Volksverwaltung natierlech an de Bâtiment public eis d'Erlaabnis ginn, fir hei kënnen d'Schlassfest ze halen. Dofir deenen e ganz grousse Merci. Et ass jo elo och komplett nei gemeet ginn. Hei an der Scheier, wann Der et e bësse kucke gitt, mir hunn och Bürosräumer an Versammlungsräumer zur Verfügung gestallt kritt, fir eis Expositioun ze maachen mat den Aussteller. An deem Sënn deene Leit och e ganz, ganz grousse Merci. An eiser leschter Emissioun, do hate mer iech jo Reportagë gewisen iwwer d'Braderie an och iwwer d'Summerfest am Kannerduerf zu Miersch. Abee, dee selwechten Dag war awer nach e weidert gréissert Evenement zu Miersch, op dat mer dann haut zeréckkommen, de Policedag, wou et drëm geet, de Leit ze weisen, wéi d'Police schafft, mat wéi engem Material an och vläicht fir deen een oder deen anere vum Beruff vum Polizist ze begeeschteren. A begeeschtert konnt ee scho sinn, net just vun dësem schnellen Italiener, wou een als Brigang warscheinlech keng Chance huet fortzekommen, mee allgemeng vun deem wat d'Police de Leit gewisen huet. Moies koumen d'Ween am Cortège un an duerno stounge ganz vill Informatiounen, Animatiounen an Demonstratiounen um Programm, wéi zum Beispill déi mat den Hënn vun der Police. Déi konnte wéinst extrem héijen Temperaturen zwar net all ze vill an all ze dacks strapazéiert ginn, mee et krut een awer e gudden Iwwerbléck, wat déi Déieren alles kënnen. Follegen souwisou mol op d'Wuert. Dann kënnen se awer och méi geféierlech Gesellen ruckzuck ganz roueg kréien. Oder den Hond kann ënnert engem ganze Grupp vu Leit dee fannen, deen Droge bei sech huet. Eng weider Attraktioun war dann d'Landung vun den zwee Policehelikopteren um Futtballsterrain, an dat ënnert den Aen vum Policeminister, dee frou ass, datt d'Police bei d'Leit geet, fir sech ze presentéieren. Dat ass extrem wichteg an dat soll och eng Komponent si vun eiser Ëffentlechkeetsaarbecht, fir d'Beruffsbiller vun der Police méi bekannt ze maachen, d'Villfältegkeet, d'Attraktivitéit vun de Carrièren, d'Wichtegkeet natierlech och vun deenen eenzele Beruffer, déi et an der Police gëtt. An dat kritt een nëmmen, wann een natierlech op den Terrain geet. A hei ass natierlech haut en Dag, deen ass absolut genial, super Wieder. Ech mengen, mee mir mussen dat méi maachen. Mir mussen nach méi kucken, wou gëtt et Geleegenheeten am Laf vum Joer. An de Minister wäert sech och net scheien, do matzegoen op d'Plaz, fir ze hëllefen, datt mer d'Beruff vun der Police als e wichtegen an attraktive Beruff an eiser Gesellschaft besser vermëttelt kréien. Den Ament leeft och eng Campagne, fir nei Leit anzestellen. Och do hu vill Fraen a Männer sech informéiert. Also ech mengen, mir sinn do um richtege Wee an elo dierfe mer net eis dorobber ausrouen, mee wierklech do weider pushen, virun allem och d'nächst Joer, well d'nächst Joer wäerte mer richteg grouss astelle bei der Police. Duerfir och déi, déi sech elo dëst Joer mellen, déi sollen elo net decouragéiert sinn a soen, oh da waarden ech bis d'nächst Joer. Ech wëll op de Wee goen, datt mer déi, déi dëst Joer gutt ofschneiden an Examen, vläicht eng Chance ginn, datt se d'nächst Joer direkt kënne klasséiert ginn. Also ech mengen, mir brauche Leit. An hei ass wierklech flott, datt esou vill Leit sech hei informéiere kommen. Um Policedag goung et natierlech haaptsächlech ëm d'Police, et sollt een awer d'Rettungsdéngschter net vergiessen. A wat einfach flott ass, dass hei op deem Dag, wann ech elo kucken, zesumme mam CGDIS, d'Police eben hei zesummen optrieden. An et weist jo och, wéi wichteg déi Zesummenaarbecht och am Alldag ass, eben am Sënn vun de Biergerinnen a vun de Bierger. An et ass wichteg, dass mer do zesummeschaffen, fir dann eben an Noutfäll adequat kënnen ze reagéieren an och Och ass et wichteg fir d'Gemengen, och deen adequaten Service kënnen ze ginn. An ech mengen, et ass wichteg, dass mer, sief dat elo bei der Police oder och am Pompjeeswiesen, am Rettungswiesen, dass mer Leit hunn, déi motivéiert sinn, fir sech hir mat. Matmënschen a kënnen eben z'engagéieren, kënnen eng Hand mat unzepaken. A jiddereen ass do wëllkomm, deen ebe Loscht huet, dodranner ze schaffen. A wichteg ass, dass mir ebe kucken, dass mer och Fräiwëlleger hunn, wann ech elo spezifesch un d'Pompjeeswiesen denken. An dofir ass et gutt, dass déi Rekrutementscampagnë gemaach ginn. An natierlech kéinten nach zum Deel méi Frae sinn, mee ech sinn awer ganz zouversiichtlech. Och hei gesinn ech ganz vill Fraen um Terrain an dat ass ganz gutt. Virun allem ass gutt, dass mer gutt Leit hunn. A wann der elo vläicht Loscht kritt hutt fir Polizist ze ginn, et ginn nach Leit gebraucht. Mee fir eent awer kloerzestellen, Dësen Auto gehéiert net zum Fuerpark vun der Lëtzebuerger Police. An dat war et fir eis Emissioun vum 31. Juli 2019. Mir gesinn eis erëm den 31. August. Ech wënschen iech e ganz flotte Summer, eng flott Vakanz, sief et heiheem oder am Ausland. Genéisst et, bleift gesond a monter. Fir haut villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.